Nyene icubahiro umukuru w'igihugu cacu ciza c'u Burundi, ukaba n'umukuru w'ihwaniro ry'ibihugu byose byo muri Afurika, kumwe n'umuvyeyi akaba n'umutambukanyi wanyu, nyene iteka umunyamabanga w'umugambwe wahawe iteka ryo kwiremeka amabanga akomeye yari yarahishijwe kino gihugu imyaka yose, bubahwa mwese umumwe mu cubahiro Imana yamuhaye. Nkundira rero mwese ndabipfurize amahoro y'Imana, mvuga nti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bubahwa rero Barundi, Barundi kazi mwese mukoraniye ngaha mu byubahiro byanyu, inyigisho ihari ni inyigisho ijanye n'ibihe tugezemwo. Uravye iyo twavuye, uravye aho tugeze, igihe ni iki. Nk'uko babivuze kenshi guhera ejo babisubiramwo, iyi nyigisho ivuga iti kandi ntimukaragire nk'abatwaza amanyamamasho mwagabanganirijwe, ariko mube ibyitegererezo by'ubusho. Amajambo akomeye cyane. Urumva ko abantu bose muri kino gihugu n'abarongozi. Umurongozi rero wese ategerezwa kuja imbere yiza arongoye, akazija imbere nazo zigakurikira zigera ikirenge mu kirenge ciwe. Byumvikana ko uwazirongoye ziraba haciye, ntazicisha mu murima kuko arahabona, ntazicisha ahazitiye kuko arahabona, nazo ziri inyuma zimukurikira. Nawe rero uri umurongozi, ubyumve. Kandi kino gihugu ibi nibyo cari carabuze, ni nayo mpamvu cama mu nduru n'indyane kugezaho cashirwa mu gitigiri c'ibihugu bikennye ku isi, kuko amabanga yose Imana yari yarayanyegeje. Gutyo rero ndavye mu nyigisho zo muri Korani, uwitwa Omar, Imana imushimire, niwe yabaye umurongozi inyuma y'intumwa y'Imana Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Ubwo burongozi rero ntibwamutuma kuba intumwa y'Imana, ahubwo bwamutuma kubahiriza amategeko no kuba umuhanuzi mu bikorwa byinshi byakorwa n'intumwa y'Imana. Omar rero yakoze ico gikorwa, mugabo kubera yari afise indemanwa y'amanyama, indemanwa y'ishavu, kandi ibyo bitari bibereye umurongozi. Umwe rero mu bagendanyi b'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam aja kumva ati burya rero Omari bamugize indongozi kandi atabibereye, afise amanyama, akazi ishavu n'ibindi byinshi. Mugabo ico gihe barongera baramubwira bati afise n'abahanuzi, nuko twicura ko atazobumvira kuko azohava abona ko ari bato kuri we, kandi ubuhanuzi bwabo ari ubuhanuzi buhambaye kuko bafise Korani yose mu mitwe yabo, abo twita hafizu Korani mu Carabu. Noneho rero ujya mugabo abyumvise uko ati sindabireka, aca aragenda koko abaza Omari ati yoba ari hehe? Bati ari gukora ibyo ajejwe hariya mu ngoro y'Imana. Omari rero yariko arahanura abantu bamwituye na ba bahanuzi biwe bamukikije n'abandi bagendanye b'intumwa y'Imana Muhammadi sallallahu alaihi wasallam bari harya. Urya muntu agiseruka aca atangura gutuka Omari ati: "Mbega wewe ibyo urimo ni biki? Ubahanura iki? Ushoboye iki? Uzi iki? Wa musuma we, ibyo intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam yadusigiye byari bitegerejwe kugaburirwa imfakazi, kugaburirwa abakene, kugaburirwa abatishoboye, byose warabisahuye. None ngo uriko urahanura ibyo uhanura by'imbere y'abantu, hoshi!" Atangura kumukankamira. Ubwo nyene Omari kaba karaziririnze ati: "Uwo ni biki? Munzanire hano, muzane ndamuhwamike. Nimba ari ibisazi ndabihwamikisha igiti, nimba ari akaboregwe ndagahwamikisha igiti, kuko biraboneka ko adakomeye neza." Umwe muri ba bahanuzi baba hafizu Korani aca arahaguruka nk'ugira aje gukwega uriya muntu amuzane, atariko: "Mpagurutse kugira ngo ndabasabe ijambo, nyakubahwa." Ati: "Mbwira." Mugabo avugana amanyamati: "Mbwira." Ubwo nyene urya kiravuga ati: "Uribagiye ko intumwa y'Imana Muhammadi sallallahu alaihi wasallam yavuze ko uwemera Imana ategerezwa kuba ari umuhanuzi w'abandi, akaba ari imbere yabo ababera indongozi, kandi ategerezwa kuba umuntu atagira ishavu, ategerezwa kuba umuntu abona uwutazi akamumenyesha, abona uwudatahura akamutahuza mu bugwaneza. None iyo ngingo ufatiye urya wumva ijyanye n'ibi byanditse muri Korani, ikigabane cya 3, umurongo w'111?" Ubwo nyene Omar yaciye aba nk'uwuguye mu mazi, yaciye aba nk'uguye mu mazi, aba aratekanye. Mbere acabwira wa muntu ati: "Nimumuzane ashike ngaha, nawe ca wicara hafi yanje." Umari aba aratekanye. Mwene Anasi yari muri abo bicaye ngaho ati: "Ngene Omari yakiriye iryo jambo riri mu gitabo c'Imana n'ingene namubona, cyari nk'igishirira gikorokeye mu kidengeri cy'amazi." Omari aba aratekanye. Gutyo rero niko umurongozi amera. Umurongozi ni umuntu, ariko rero bisaba ko uwo murongozi ahabwa abahanuzi nawe akabumvira, kuko umuntu n'umuntu. Urya muntu rero amaze gushikira Omari yavuze ati: "Nta nzigo narinda gufitiye, kwari ukugira ngo ngerageze ndabe ibyo bambwiye ko ariko biri. Bambwiye ko ukaze, ndabe ko ukaze, mugabo baca bambwira ko ufise abahanuzi bicura ko utazobumvira. None nsanze ubumvira, Imana ishimwe cyane." Nuko rero umenye ko ingabirano wahawe atari ingabirano isanzwe yo kuba umurongozi. Guhera ku rugo iwawe uri umurongozi, nyumba kumi kuri zijya ngo 10 ni umurongozi, kuduga kugera hejuru umuntu wese ni umurongozi. Ntuhave rero ukoresha ubwo burongozi bwawe ngo ubugire nk'uko ari ikintu gihambaye cyane, bitume barya urongoye bagutinya, bitume barya urongoye baguhunga. Ahubwo utegerezwa kuborohera, niho ubasha kubakura ibuzimu, ubashira ubuntu, ubasha kubereka amategeko bokora, amategeko bokubahiriza, n'amakosa bagize urabasha kuyakosora bidaciye mu ngimba. Uko niko umuhanuzi ategerezwa kumera. Ikindi kandi, iyo ubaye umuhanuzi mwiza, ukaba umurongozi mwiza. Ibikorwa ukora birakuranga. Bimaze kukuranga kandi ubironkera ingabirano zidasanzwe, ubironkera impera ku Mana idasanzwe. Abantu b'abarongozi ariko kandi bakunda guhura n'ibigeragezo. Aha ndasoma muri bino bigabane by'aka gatabo gatoyi kanditswe n'uwitwa Buhari. Muri aka gatabo kanditswe n'uwitwa Buhari, mu nyigisho y'2272, n'uwitwa Musilimu babihurije ko mu nyigisho y'2743, bavuze bati: "Uburongozi ni umutwaro udasanzwe, bisaba ko umurongozi yihangana gusumba abo arongoye." Baca bashiramwo akagani k'abantu batatu. Umuntu wa mbere yari umurongozi, mugabo akaba yariyemeje ko kuri bike afise, abakene bo mu micungararo azoja arabaha duke duke iminsi yose, abagendera abaha duke duke. Yabigenza uko kandi yavuga ati: "Si ukugira ngo banshigikire nk'umutware, oya, ni ukugira ngo aba bantu nanjye mbone ko icyo Imana yampaye ndakibakoreshereje mu buryo bwo kubashigikira, kuko Imana nanjye yanshigikiye ikanshyira imbere yabo." Ibyo bikorwa kugira ntibibemo ubwishime, yabikora iminsi yose ku mugoroba, akikorera ubufu, akikorera ingano, akikorera udukwi, akagenda abakwiragiza. Cyari cyo gikorwa cyiwe. Yari asanzwe ari n'umugwizatunga. Abakozi birirwa bazana, akavuga ati: "Umugabane ushire ngaha, ndazi icyo ndabikoresha." Kandi niwe yabyiyikorerera wenyene kugira ngo n'abakozi ntibazohave baja kumena iryo banga. Yarabikoze, Imana irabimushimira. Uwa kabiri nawe nyene yari umurongozi, ariko akaba afise umwana umwe rudende. Uwo mwana agiye gukina n'abandi mu myimenyerezo barimwo, kuko hariyo abana barategana imyereka, abana barakubitana ingumu, abana bariga no kurwanisha imipanga, abana b'Abarabu. Umwana wundi bariko barakina abamutemye ku rugusho, umwana aba arapfuye. Urya yishe uwundi yari waje gukina ava kure ari inyambukira, yaciye avuduka ariruka abonye uwo bariko barakina ko apfuye. Kumbe yahungiye kwa se w'umwe yishe, ati: "Mutama, ntabara unyegeze, je ndi inyambukira, aho nciye bariko banyirukako kandi bagomba kunyica, je sinzi ico bampora." Umutama abyumvise gutyo, nawe ari umutware, ari umurongozi wo ngaho, ati: "Iki cyiza sinokigisha." Aca aramunyegeza mu rutara. Ubwo nyene umutama ahejeje kunyegeza uwo, yumva akaruru: "Fata, fata, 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 fata." Agize gutya mbere abona n'abandi baje bikoreye ikiziga cya wa mwana wiwe, bamushikanye ngaho, bati: "Mutama, raba mudufashe, mwihangane, uyu muntu turabe ingene tuja kumufuba, mugabo abandi bariko biruka kuko ziribara, kuko uwo mugesera nta handi anyikiye uretse muri iyi mucungararo, turiko turamurondera." Umutama ati: "Nimutekane, ahubwo mushire hajya mu ndaro, mumfashe tumwegeranye tuje kumufubana iteka." Ubwo aha kwirimbi ndire mpeze, muzoza kunsuhuza ejo kuko mwebwe murarusha. Baciye babyumva, barataha, bamusiga kwirimbi. Mugabo bumaze kugoroba, yaciye ataha, yugururira wa muntu yamuhekuye, aramuherekeza. Amwereka haca ati: "Genda, nibyamara gutekana, barya bakwiruka ko bakagenda, uzoza untore nji iwanyu, ndagusabe umbere umwana, kuko nta wundi sigaranye atari wewe. Ni nacyo catumye ndagutanga ngo bakugandagure." Imana ishimwe cyane. Umutama ababaye gutyo. Hanyuma uwugira gatatu nawe nyene yari umutware, mugabo w'umusore w'amaraso ashushe. Yaripfuza mubyara we, aramwipfuza cyane, aho yobihera arahabura. Umunsi uri izina, kuko ari n'umugwizatunga, mubyara wamuzanira inkuru ko muyomba ameze nabi. Inarume wiwe ati: "Rero yansabye ko woraba icyo umufashisha kugira ngo baje kumuvuza, mugabo nta nuzi ko azokira." Umuhungu ati: "Karibu." Aca amujana mu nzu iwe. Amushikanye mu nzu iwe, aca arugara imiryango, ati: "Rero burya narakwifuje kera, kandi umunsi n'uyu." Umukobwa ati: Uko nyene tegomye ko naziga wowe kuri mu bantu bubaha Imana." Ati: "Nta ngorane, ndimo." Atoya, nturimo. Nimba urimo naho, ugara hose, uzibire hose, ntusigaze umwenge n'umwe Imana ishobora kuraba ikatubona turi mu makosa, Imana ishobora kumva ijwi ryacu turi mu makosa. Umuhungu aca afata ibintu arazibira hose. Arangije ati: "Nahejeje." Undi ati: "Iyo uba wahejeje, ijwi ryawe sinaryumva. Icyerekana ko utaraheza kuzibira ni uko ndakumvise. Burya rero Imana yoyo irumva gusumbaho, bandanye uzibire." Umuhungu ati: "Sinorenza." Ati: "Nimba utarenza rero, ndeka ntunkorere icyaha nk'icyo, kuko Imana yokiguhora. Ariko ndetse Imana nawe izokureka ahantu waruri, atakindi cyogukiza uretse yo." Umuhungu aca arabyemera, aca akora ku ruhimbi, atora ya mahera yamusabye, amadenariyo, ayahereza urya mukobwa, atishira muyomba, umubwira uti: "Rwarukira mugabi byagire bibe, ntubimubwire." Nawe ati: "Imana yabyumvise kandi yabibonye, niyo izoguha impembo." Basi burya rero nta kibera ubusa. Ba bantu batatu bafashanije urugendo, urwo rugendo rwabo rwari runini, batava hamwe, batanazinanye, mugabo baja kugera ku mutumba. Urumva ko bari abadandaza bavuye kurangura. Uwo mutumba bari bawuzi kuri kw'abambutsi, kuri kw'abicanyi, kuri kw'abantu babi. Noneho buba burije, kandi bose uko ari batatu barazi ko kuri urya mutumba arabasasa migozi. Urayeho ufise ibintu, barakuboha imigozi, bakakumbura byose, mbere bigiye no hejuru bakakwica. Bati: "Ibiko tubizi, none bukaba bwije, n'imvura ikabije, none tugire gute?" Baca barakata, bajana umwonga. Imvura nayo ibiraguye, buba burahwibiriye, ijoro ribaye ijoro. Bati: "Nta kundi, turondere aho dushobora kwinyegeza, ariko kure y'imihana kandi kure y'inzira." Baca babandanya baragenda, binjira muri iyo mitumba kugeza baronka ahantu hari isenga ry'ibuye. Baca binjiramo, babona ni nko mu kazu gatoya. Bararuhuka, barindiriye ko buca, babandanye. Mugabo bakirindiriye ko buca, kubera ubwinshi bwa ya mvura n'Imana ishaka kwikorera. Igikorwa cyayo ubwo nyene ikibuye cy'igihongo kiba kiratembagaye, cugaye hamwe binjirira. Bose bagumye indani, barabona bati: "Aha turimwo ntawe utubona, naho tuzopfa ntawe tuzonukira. Ikibagiwe cyo nta n'uwo dushobora guha induru. Urabye iyo twavuye n'aho turi, aho ibyacu birarangiye. None icokorwa ni igiki ko tukibasha guhema? Duhema irya nyuma, mugabo tubwira Imana ubuzima bwacu kugira itwakire." Umwe wa mbere aca aravuga ati: "Mana nzima, nariyemeje ko ububasha wampaye n'uburyo wampaye nzobufashisha abatishoboye ubuzima bwose. Ijoro nsibye gukora icyo ciza niri gusa, ariko ndagusabye bijya byabaye ubyandike nk'igikorwa cyiza, unkize iki cyago cyangwa unyakire mu bwami bwawe. Amen." Uwa kabiri nawe barashikiriwe ati: "Mana mushobora byose, jewe mu buzima bwanje nabaye umutware, ariko mpura n'ikigeragezo cungandaguriye umwana, anyinyegeza ko, ampungira ko, ansaba kumunyegeza kugira ngo icyo cyiza ndamukoreye abe ari wewe uzokinyishura. Umwanya n'uyu rero, kinyishure, unkure ko iki kintu cadupfundikiriye ngaha, cyangwa ubuzima bwanje nimba burangiriye ngaha, unyakire mu bakoze icyiza maze ukimpembere." Ubwo nyine cya kibuye kiramanuka, batangura kubona umuco hejuru, n'ivu ribahungurukira ko, barabona ko kiriko kiragenya. Umagira gatatu ati: "Imana ishobora byose, jewe ibyo wampaye narabikoresheje, ariko narahuye n'ikigeragezo cyo kwipfuza mubyara wanje, ngera ku munota wa nyuma abarizanye nturakaza wanjye azizanye, ariko ashitse nahuye n'ikibazo, arambwira ati: 'Niwandeka nawe Imana izokureka aho atakindi cyo gukiza uretse yo, kubera iki cyiza uzoba unkoreye. Ariko niwihenduka birengako, Imana izoguhana ku buryo atawundi azogutabara. None Imana ishobora byose, kugira ngo uzontabare, naramuretse, n'ibyo nsaba ndabimuha atakintu ngeretseko. None Mana, nyakira nk'uwakoze icyiza, cyanke unkize nk'uwakoze icyiza cy'ingurane, wewe uyishyure." Ubwo nyine cya kibuye cyarahongorotse, kiratembagara mpaka hari epfo mu mwonga, basigara nk'abiyicariye mu kinogo kigaragara kidapfundikiye. Imana ishimwe cyane. Gutyo rero nawe uri ndongozi, imbere ntiwazi igihe umaze, urakizi, ariko icyo usigaje ntacyo uzi, ibyo uzohura nabyo ntabyo uzi. Urakeneye intabaro y'Imana. Kora ibishoboka byose rero icyo cyubahiro wahawe, ubwo burongozi wahawe, ubwo butware wahawe, ntububyimbaby'imbemwo ngo urenganye abana bariya, ngo uvuge ngo narahashitse. Ndashimira n'abarongoye umugambwe uri ku butegetsi, kuko mu minsi yahera hari imvugo zari zihari, umuntu yashaka kurenganya uwundi ngo urazi uwo ndiwe, n'ayandi majambo atarashimishije. Ariko ndashima indongozi z'igihugu ko ayo majambo. Zayahagaritse kuko uwashaka kuyakinisha wese baramukonjiga verbe cambo ca wa mutama. Gutyo rero indongozi itegerezwa kuba imboneza yo gutanga imfashanyo, kuba indongozi bikaba inyungu yaburongoye imbere y'uko biba inyungu kuri wewe, kuko icyo kibanza cyose urimo ni ikibanza cyo gutegura aho uzoba uri ejo mu gihe utazoba ukiri ngaho. Ibyo uri kurakora bikora urabye uti ndiko ntegura iki imbere, kuko integuro yawe si ayo mazu, si ayo mahera, si iyo miduga. Integuro Imana ishima ni ibyiza ukorera abo urongoye, inyungu uha barya uruta. Nturabe rero abakwituye ngo uhave ukoresha ububasha ufise ngo ni ukunyene, ngo ntawumvuguruza. Nyabuna nyabuna, aho uri igihe cyawe n'icyahera byose bizoba byanditse. Ibyo wakoze ibibi ntibizoraba ngo wari iki, ibyiza nabyo ntibizoraba ngo wari iki. Ku Mana nta na kimwe gipfa ubusa, kandi byose biba ari byiza, bizana umugisha. Bibaye bibi naho bizana umuvumo, kandi uwo muvumo uhera kuri mwene kuwukwega ukarandagata, ariko umugisha nawo nyene uhera kuri mwene kuwukorera ukarandagata ukwira umuryango wiwe wose. Kubw'ibyo rero twese turi indongozi, umumwe wese aho aherereye, umumwe wese mu byo arimo, ntarabe ibyo ariko arakuramwo, araba ahubwo icyo ariko arakoresha icyo cubahiro ciwe, kuko twese turi indongozi, kandi umumwe wese arafise abamuhanze ijisho bamwiga ko bamufata nk'umukuru kuri bo, haba mu bakozi b'Imana, haba muri aba baririmbyi, haba muri abo banyamigambwe, haba muri abo bo mu bisata byose. Umumwe wese ni ndongozi, kandi uburongozi bwawe ntibukubere igitsitaza, ahubwo bukubera impamvu yo kurondera umugisha no gutegura aho uzoshikira ejo umaze kuva kuri iyi si. Imana ibahezagire mwese, izi nyigisho zizodufashe gutera intambwe mu kubaha Imana no mu gushira ibintu ku musitari, Abarundi baroranirwe gusumba. Imana ibahezagire.